Membru governu ne'ebé la hatudu performance servisu ho di'ak tenke hasai tiha hodi troka ho ema seluk ne'ebé iha servisu di'ak. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e liga ho krítika no preokupasaun barak ne'ebé mosu kona-ba informasaun remodelasaun ba estrutura governu da-sia nian ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e. Tuir Xefe Estadu ne'e, governu tenke haree asuntu ne'e, no mós tenke estabelese an no hadi'a an ho di'ak hodi haree ba programa sira ne'ebé iha. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós sei apoia Primeiru-Ministru kona-ba atu halo remodelasaun hodi muda tiha membru governu balu ne'ebé ladún hatudu performance servisu ho di'ak. Relasaun autoridade, Ministru Saúde, tantu governu, tenke haree, iha fulan meia nia laran tiha ona, husi inaugurasaun governu de jullu to'o agora para governu foun ne'e estabelese an di'ak, haree an, haree programa, korrije fallansu sira, atu nune'e. Agora ne'e krítika barak, preokupasaun barak kona-ba jestaun de ospitál, ha'u koñese, ha'u bá kolega da, i ha'u sempre fila fali haree. I Primeiru-Ministru hatete ona, ministériu ruma, ministru ruma la hatudu performance di'ak, tenke sai. Entaun tenke haree buat. Portantu, Ministériu Saúde i diretór ospitál. Signifika katak nesesáriu halo remodelasaun iha tempu sira hanesan ne'e, hodi nune'e bele rezolve problema sira. Bom, agora ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru nian, Primeiru-Ministru iha esperiénsia i autoridade. Autoridade signifika ke nia iha forsa, forsa polítika, ema hotu apoia nia. Portantu, se Primeiru-Ministru haree tenke muda membru governu ruma, nia sei muda, Prezidente sei apoia. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.